La gente que te ve, ¿por qué estás así? Porque estoy feliz. 17. 17. Mejor todavía. 17. ¿Ah? Entonces, inmediatamente, porque lo que necesitáis es tu energía, necesitáis moverte, necesitáis activar energía. Otra forma es cantar. Canta. Y canta fuerte. A todo pulmón. Sí, a todo pulmón. Te llenas de energía. ¿Ven? Baila. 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 Te va a llenar de energía. Respira. Ama. Respira. Te va a llenar de energía. Conecta con la naturaleza.